Nah, né kopiné. Nang ning, ning nang, ning nang, ning, ning nang, ning kén, kén, kén. Aduh. Né payu melukat. Komel kéné pang kedas né, lukat anu bani. Ayu jadi tongos ané melukat pang melah. Yén melukat dija ké luung, asal nyak melukat né. Yang penting kan nyak lu nyi melukat dija to patut melukat. To main aké jani mang melukat. Dadi raga jani percaya jak balian, yén jani kula dadi yén bes terlaluan modélé. Ané cara di vidéo né, ané ngenah viral, ané meme di sosorané gerobogan ento. Yén to asané dong ngelukat alané to, asané to ngemem asané. Masa kéto cara ngelukat to. Jani ngalih ané melukat yang biasa ya kelungang. Raga Bali. Mun sampai kéto nyakitin adané to. Sing cocok to nyi gugu-gugu modél kéto anaké ngelukat. Besosor adi yé. Lemes seger sosor. Stroke bisa. To nyen anaké melukat kena madi anaké nak naga mesosor di gerobogané né gedé. Létan nyen. Sing ada logika pakai anaké melukat, masa sosor di gerobogané. Apa deh ké mesosor bangké nyi. Bes melukat ngaé-ngaé ada matak mesésér kéto. Matak mesia, madia kelungan wajar to. Mesosor sampai tinggal di vidéo né viral lo. Ané cincang di gerobogané to. Bahaya to demi keselamatan raga. Yén gelem bé anaké kétang sing nyangetang gelem. Yén ngaé-ngaé dén. Ané biasa-biasa dén, nama kéto jogda melukat. Yén kéto tagihan yén melukat mesosor-sosoran kéto. Ya, wak jelema serem mesti nawang geguduan mesti ngomentarin. Setidaknya tahu ki sedikit-sedikit. Yén kéto sing cocok, kan sing cocok ento. Nah, Pak dong, dipsé. Gampok, bro.